Engka tau panrita maknaiwi haddesae, makkeda, "Syahru Rajab syahrullah," iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Berarti amalan yang paling bagus ipigau narekko uleng Rajab i. Itu tadi, kalau dalam ulama hikmah yang mengejar fadilah, engka tu mappaggurung iyaro na, makkeda ditulis di kertas putih. Kemudian itu malam 1 Rajab. Jadi, yako wenninna 1 Rajab, yoki iyaro. Kemudian kertas itu kita simpan di tempat uang. Iya, iyaro. Jadi, itu salah satu, istilahnya jero, tafaul. Iya, sekaligus doa supaya orang itu dimudahkan rezekinya sampai 1 tahun. Oh, ternyata ada memang tulisan-tulisan itu yang menjadi angka-angka rahasia. Termasuk, iya, biasa podangi, maka ada tujuh huruf yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah. Gitu kan? Jadi engka pitu hurufu hijaiyah, iya de'e gaga ko suratul Fatihah tertulis, tidak ada di suratul Fatihah. Tujuh huruf itu ketika ditulis, kemudian disimpan, biasa makkeda kokki motoro, itu tidak akan dicuri. Bahkan kadang dikasih pemahaman di luar dari apa yang dipahami orang. Nah, iyanaro na makkedaka itu bisa dengan jalur ilmu laduni. Jadi dua sikkiri, nak, jangan tinggalkan itu kalau bangun tengah malam. Yako depe toto massempajang tahajud, yako peseddingi ko wenni. Yako de tapesedding ko tengah benni, ya tona ko to melo massempajang subuh. Yang penting sebelum masuk subuh baca iyaro. Itu dua zikir jangan tinggalkan. Makkeda, "Syahru Rajab syahrullah, syahru Sya'ban syahri, syahru Ramadan syahru ummati." Itu sebenarnya tellu nateppu Nabitta. Jadi, syahru Rajab syahrullah. Iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. Sedangkan bulan Sya'ban adalah bulannya Rasulullah. Sedangkan bulan Ramadan adalah bulannya umatnya Rasulullah. Aga maknana, engka tau panrita maknaiwi haddesae, makkeda, "Syahru Rajab syahrullah," iyaro uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. Berarti amalan yang paling bagus ipigau narekko uleng Rajab i adalah istighfar. Matu ko Sa'ban i salawat. Sedangkan nanti Ramadan bacaan Al-Quran. Jadi tellu, itu 3 bulan. Jadi mappammulai esso Aha, iya ko to melo na istilahnya mau melakukan satu wirid, maka baca istighfar, tapegaiwi. Aja napappada jumlana istighfar ta di hari-hari yang lalu. Misalnya makkeda idi ero bacaingi biasa istighfar ta beka 100 mi, maka cukupkan 1000. Jadi iya uleng Rajab matu adalah bulan yang dikhususkan untuk istighfar. Makanya disebut syahrullah, ulenna Puang Allah Ta'ala. Yaitu ko ulenna Puang Allah Ta'ala, kita ipegaiwi istighfar ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Dan juga sekaligus banyak bertaubat. Engka to tu makkeda bulan Rajab adalah bulan menanam, sedangkan bulan Sya'ban adalah bulan menyiram, dan bulan Ramadan adalah bulan menuai hasil. Bettuangenna okkokie ulengnge mattanengngi, makanya perbanyak istighfar. Bahkan engka tau mengambil amalan yang kuat puasa, iya magala e mappuasa, engka mappuasangngi tu tellumpuleng. Mappammulai Rajab nappuasa, nappuasa ti uleng Sya'ban, nappuasa ti uleng Ramalang. Jadi ada itu yang saya punya teman, ke sahabatku yang melakukan itu, dan itu makkuliah mopi biasa sibawa ya najama memang sampai sekarang masih mengamalkan itu. Itu puasa di 3 bulan. Tapi aja moi di, nasaba namo idi biasa Ramalangnge maddareke to. Kalau tidak mampu, iyanaro na amalanna. Tapi ga istighfar ta. Iya. Bahkan ada di penjelasan kalau ulama hikmah itu, ko ulama hikmah pakai ya. Juga para habaib juga biasa mengajarkan itu. Itu menulis Quran surah Sad ayat 45 pada malam 1 Rajab. Jadi, ko wenni siddinna Rajab, noki iyaro Quran surah Sad ayat 45. Itu, "Inna haza la rizquna ma lahu min nafad." Itu ditulis di kertas. Nappa itaro okko onro dita. Biasa ko engka tase, yoki kuro dompe itaro. Ya ko laci onro di disimpan di situ. Menurut sebagian besar ulama yang menganjurkan doa ini, amalan ini, itu supaya tidak disulitkan, de namarejji dalle'na sampai 1 tahun ke depan. Itu. Jadi ada yang mengajarkan itu. Jadi itu Quran surah Sad ayat 54. Jadi ayat 54 ya. Jadi, "Inna haza la rizquna ma lahu min nafad." Sebenarnya engka tau panrita mengajarkan, makkeda iyaro makkunraie, ko tarimai di okko lakkainna iyaro nabaca. Iya. Iya, iyaro nabaca ko mattarima dui, ko engka lakkainna malengi pampeangengi di, itu yang dibaca. Kemudian dibaca, "Alhamdulillahirabbil alamin ala fi kulli hali ma razaqtana." Iya. Jadi, napala mana mau makkunrai iyaro? Deni apala, Bu? Tapala iyaro, itu doa itu yang istilahnya. Tapi itu tadi, kalau dalam ulama hikmah, yang mengejar fadilah, engka tu mappaggurung iyaro na, makkeda ditulis di kertas putih. Kemudian itu malam 1 Rajab. Jadi, ya ko wenninna siddi Rajab, yoki iyaro. Kemudian kertas itu kita simpan di tempat uang. Iya, iyaro. Jadi itu salah satu, istilahnya jero, tafaul. Iya, sekaligus doa supaya orang itu dimudahkan rezekinya sampai 1 tahun. Dena marejjing, aga istilahnya, tidak susah uangnya. Iya. Itu sebagai doa. Itu kalau di penjelasan-penjelasan para ulama hikmah. Engka tu dena sepakat pakai makero. Tapi sebenarnya ini penting dulu saya sampaikan. Jimat itu, di makkedaki simak, biasa ajimat, itu sebenarnya boleh dalam agama. Itu dibolehkan, bukan dilarang. Cuma ada hal-hal yang dilarang nanti. Iya, engka tu aga-aga ya. Makanya ada beberapa itu, Pak Bu. Saya baca di beberapa kitab, termasuk Hujjatul Islam Imamul Ghazali itu mengajarkan huruf. Makkeda, iyako engka undangan melo laikiring, namitauki narekko de nalettu iyaro undangangnge, maka kita menulis tiga huruf angka itu di undangan itu, dan insya Allah itu undangan akan sampai ke orangnya. Iya. Jadi biasa rokangnge iyaro sura e, biasa mega tau palessei. Di situ ada dianjurkan menulis tiga huruf. Makkeda iya ko iya hurufu e yoki, itu Imamul Ghazali. Hujjatul Islam, sekelas Imamul Ghazali itu hafiz Quran dan hafal hadis ribuan, itu membolehkan itu. Jadi, ulama kadang dulu itu saya, "Ah, masa bisa pakai begini?" Lama kelamaan saya bisa tahu, oh, ternyata ada memang tulisan-tulisan itu yang menjadi angka-angka rahasia. Termasuk iya biasa podangi, maka ada tujuh huruf yang tidak terdapat dalam suratul Fatihah. Gitu kan? Jadi engka pitu hurufu hijaiyah, iya de gaga ko suratul Fatihah tertulis, tidak ada di suratul Fatihah. Tujuh huruf itu ketika ditulis, kemudian disimpan, biasa makkeda kokki motoro, itu tidak akan dicuri. Ya, ko ninnaui tauwe, runtukang. Itu istilahnya manfaatnya. Tapi kalau anu itu kan huruf. Iya, jadi ulama-ulama kita dari dulu itu sudah pakai seperti itu. Dan banyak yang menganggap itu adalah jimat. Nah, itu dibolehkan. Ulama-ulama dulu itu yang membolehkan. Cuma engka bahayana. Karena banyak orang musyrik gara-gara itu. Nah, itu makanya perlu diluruskan. Iya. Jadi akidah itu tidak boleh bergeser. Ya, biasanya akidah de nawedding lesse. Tettai bersandar kepada Allah. Ketika ada sesuatu mengatakan ada manfaatnya, memang okko lalenna agamata tidak ada sesuatu yang diciptakan oleh Allah yang tidak memiliki manfaat. Iya ko makkedaki sininna mabberewe manfaat, engkai manfaatna musyrik maneng. Ae namotu manrewe musyrik to. Apa ko puraki manre messoki, musyrik to iya tu. Apa nanrewe pa messoki, manreki pabbura peddi ulu, napaja mapeddi ulu, musyrik to iya tu. Kan begitu. Karena kita bersandar, makanya jangan bersandar ke obatnya, jangan bersandar ke bendanya, tapi bersandar kepada Allah. Cuma kita meyakini bahwa segala sesuatu itu ada manfaatnya, tapi yang memberi manfaat, yang malengi manfaat itu adalah Allah. Makanya itu selalu kita mengatakan, sama kamu tak, "La haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim." Iya ko maponcoe, "La haula wala quwwata illa billah." Tidak ada daya dan kekuatan. Berarti degaga elo ulleta idi rupa tauwe, kecuali hanya elo ullena Puang Allah Ta'ala. Jadi makanya orang beriman itu ko makkeda biasa ko engka tau dipuji magini, langsung dia mengatakan, "Tidak. Haza min fadli Rabbi." Ini semua dari Allah. Iya. Jadi iyanatu ampai ko mappahang ite, namo sempajang, namo teppe. Iyanatu nakkeda, jangan bangga dengan ibadah yang kita lakukan. Nasaba de namungkin to massempajang narekko tania Puang Allah Ta'ala malengi teppe. Jadi yang ketika kita beribadah mesti sukkuruki. Magi na to sukkuru? Bukan berbangga, tapi bersyukur. Nasaba iyaro ampai to sukkuru, nasaba pappedalle nalengi Puang Allah Ta'ala berupa teppe. Namo iyatu tau massumbangnge de to namungkin massumbang ko tania Puang Allah Ta'ala malengi pappedalle sibawa malengi teppe. Jadi makanya de nawedding to bangga ko engka agaga ipigau. Tidak boleh kita berbangga, istilahnya, apalagi ko lari lokko ni sombongnge. Wah, itu yang bahaya. Tapi kita dianjurkan bersyukur. Iyanatu ampai setiap puraki makkasiwiang mesti kalimat alhamdulillah. Setiap melo ipammulai siddi aga-aga awali dengan basmalah. Artinya dengan izin Allah kan? Nasaba Puang Allah Ta'ala mi yahe. To massempajang nasaba Puang Allah Ta'ala malengi teppe. Na aga bedana tauwe sibawa idi? Iyaro de'e nassempajang sibawa tau massempajangnge. Cidimi, Pak, teppe mi bawang. Iya naicabu teppe'e, namo engka songko'e rapa ko taccabui teppe'e, degaga makkasolang. Namo poto degaga songko'na ko engka teppe'na madeceng, kan makkiro. Jadi ini hanya pakaian, pakaian ini yang di luar. Cuma iya pakaiangnge engka to gunana. Engka to. Nasaba napangaruhi kehidupangnge, nasaba makkeda masa Pu Aji lao makkandang. Kan makkiro. Itu masa Aji lao boto. Ko napake songko hajina, artinya pakaian itu mempengaruhi juga supaya najagaiki. Iya ko malipani, massarubanni, nappa massongko. Tapi hati-hati. Narekko ipakeni sarubangnge, ipakeni songkoe, mallipani tau engka na tasbinna, hati-hatiki. Nasaba marejji tijagai. Iya ko tassalaki, maladde to tassalanna. Magi na maladde, makkeda teaga je modelene, massaruba bawang mi, itu bahayana. Tapi iya mo ko biasa-biasa mi, mabbaju kosa mi, massulara di tabang kita kena, ah, tau makko memang mi kapang. Iya mo ko massongko haji ni, nappa massaruba mattasebbe, nappa lao makkandang Muhammad, la haula wala quwwata illa billah. Jadi kuncinya itu. Jadi ulama kita dari dulu itu mengatakan menjaga. Iya. Jadi makanya juga itu hati-hati. Iyanatu ampai sitongenna termasuk imangnge isuro jagai pakaianna. Suruh jagaiwi. Imam itu disuruh jaga pakaian. Bettuanna suruh jagai pakaianna. Aja na tuli massulara ponco. Aja na tuli mabbaju biasa. Bahkan para ulama itu menganjurkan untuk tidak lepas dari penutup kepala. Iya. Pa tellu wita kokkoi penjelasan atau panrita, usahakan ina menutup kepala. Yang pertama adalah ketika kita makan. Iya. Jadi ko to manrero dianjurkan menutup kepala. Kemudian yang kedua, ketika buang hajat, usahakan ina tattutu dulu. Iya. Ketika buang hajat. Jadi ko kilalo WC we, usahakan ina tattutu ulue. Iya. Ayo, pede kadeni, dene, kata dena jampangi ro. Ya. Kemudian dalam melaksanakan ibadah seperti sholat itu, hendaknya ditutup. Engka pake imamah, aga senna telulu, ada yang pakai songkok, ada yang pakai kopiah, yang penting menggunakan penutup kepala. Iya. Jadi, itu tiga ibadah anjuran. Apa, tiga anjuran dalam, istilahna tellu onrong suroki tutui ulue. Magi nako buang hajat ite supaya dia menutup kepalanya, itu supaya tidak mudah hilang hafalannya. Ko engka gaga napala, dena magampang teddeng. Istilahnya tidak mudah hilang hafalannya dan juga dikuatkan ingatannya. Termasuk itu saya dapat itu di ilmu hikmah, ko to makkedde itu menyandarkan tangan kanan ketika sudah buang hajat, yaitu lima atau ipattulekkeng, bunga iya gessang, pattulekkeng. Itu. Cuma ada larangan itu, beberapa larangan kalau di WC, termasuk de nawedding massika gigi. Di pintu WC itu ndak boleh. Biasa tu engka tau massika gigi ko pintunna WC. Itu jangan. Itu akan meninggalkan kemunafikan. Iya. Jadi itu bahayana. Iyanatu nakkeda tomatoa riolo, makkedami pemmali. Kalau dalam ilmu hikmah itu larangan. Karena dampaknya besar. Iya. Kemudian, yang kedua, upasengi onna makkedaka uleng Rajja adalah bulan ini yang dimaksud dengan bulan haram. Iyako uleng haram tu, iyako makkibua itae deceng, ipalleppi-leppi iya mala madecenna. Tapi iyako makkibua i dosa, makko mato. Jadi sebenarnya ibadah yang dilakukan di bulan haram ini, di bulan Rajab nanti ini adalah ibadah yang istimewa. Jadi nasaba napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala appalanna. Karena itu masuk dalam bulan haram. Makanya upasengi aga amalan kaminang makanja. Nomor siddi onna istighfar. Yang kedua puasa. Yang ketiga sedekah. Iya. Jadi iya tellue ibadah, iya ko istighfar e, engka gurutta mappagurungengngi makkeda jangan kurang 1000 istighfar. Apalagi anak-anakku yang masih di pesantren, masih muda, mesti tidak boleh, kalau santri itu tidak boleh kurang dari 1000 istighfar dalam sehari. Orangnya masih muda, ya ko umur 30 la yawa, aja nakurang 1000 istighfar. Supaya ibukkarengngi pintu-pintu dalle'na. Salawatnya biar 500. Namo 500 mi salawat, tapi ya ko istighfar aja nakurang 1000 dalam sehari. Kalau masih muda, ya mi ko matoani tauwe, 50 ni la yase, pegaiwi salawatta, istighfar dibawa dibanding dengan salawat. Jadi lebih megai salawat e na istighfar e. Ya ko to macoana, nasaba ise'na salawat e barakka. Supaya ipabbarakka tutungeng linoe, ipabbarakka i keluargata, anak-anak kita diberkahi, harta kita diberkahi, umurnya juga diberkahi, igampangettui moloiwi sakratul mautna. Iya. Jadi bisa dapat syafaat. Jadi ya ko macoani tauwe 50 ni la yase, pegaini salawatta. Yase i salawat e na istighfar. Tapi ya ko malolo mopi, yase i salawatta, pegaiwi dibanding dengan, pegaiwi istighfarta dibanding dengan salawat. Jadi umur 40 ke bawah. Makanya anak-anak pesantren itu ya, yang masih ini, pegaiwi istighfar. Jadi makanja iya tu ko irutingkangi. Penting makkibuaki wirid, nasaba iya ko de to makkibua wirid, deni baca ko mareppaki. Itu masalahnya. Makanya magi tau panrita nanjurkangi makkibuaki wirid. Yasengnge wirid, itentukangi jumellana sikkiri e, ipittetui kega sikkiri ibaca yang ada hadisnya. Jadi itu kega sikkiri engka hadisana, kemana? Subhanallah engka, alhamdulillah engka, la ilaha illallah, kemana hadisana itu? Cuma jumellana ibaca, sibawa wettunna ibaca, ketika kita sendiri yang menetapkan, iyana riaseng wirid. Dan itu ditelatenkan, ipannennungengi. Jadi idi, misalnya maggalungngi, makkeda iya wettukku, weddingnga massikkiri istirahat, tette sekopi, okkopi ro tabacai. Jadi iyatu idi meni tentukangi wettunna sibawa jumellana. Iyako makkedani 11, 11. Iyako makkedaki 70, tapi tapannennungeng iyaro. Aja nakkeda 70 essoe, baja tellu mani. Sanna masagena-gena siwettunna nabaca si 300. Tenne iyaro, de nakkoro. Sikir umum iyatu. Jadi akibuaki misalnya, setiap selesai sholat subuh ibacai istighfar e 50 atau ibacai 40. Setiap selesai sholat subuh tapannennungengngi. Namo maga reppata tabacai. Tapi kecuali tallupaiwi. Tallupai bacai. Biasa tungka puraki Allah. De usempa baca, nak wallupaiwi. Pada saat tingerang langsung tabaca. Langsung ni tabaca ko tingerangi. Aga naseng Nabitta, orang yang melupakan wiridnya, kemudian dia mengingat dan dia membaca saat dia mengingat, itu sama ketika dia membaca di saat dia menetapkan waktunya. Iyatu barakka'na kongka wirid. Supaya magai terjagaki polokko sikkirie. Jadi tapegai wiritta aja nasirupami. Ya, aja nakkada istighfar bawang. De. Misalna ko puraki massempajang subuh, ya ko mega wettu masagena wettue, wedding baca istighfar 100. Tapi istighfar yang paling bagus itu Sayyidul Istighfar. Cuma demi tulle baca 100 ko tau mareppa. Ko Sayyidul Istighfar. Makanya, ya ko Sayyidul Istighfar tabaca, namo akka tellumi atau akka pitu atau akka ciceng, tapi pannennungengngi. Aja nakkada ibaca makokoe, baja de sina to sampa, oh, maka tanapa sina baca de. Jadi usahakan setiap waktu. Aga gunana iyaro? Supaya kita terjaga dari sikir. Jadi supaya terjaga ki. Makanya sikir sebelum dan sesudah sholat, sikir pagi dan petang, itu supaya iyaro tauwe dena leppa pole sikiri e. Kan engka tau, Pak, dena pada ko ahli sikir memang, dena pada ko ahli sikir ya. Ada namanya itu ahli zikir. De metto nengka naleppa atinna massikkiri. Iyo ko idi ko depa nirulle dapi iyaro. To makkibuana, makkibuana jadwal, makkada iyana pura massempajang loro. Engka tu biasa wappagguruangeng. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim, akka 100 ko subui. Iya ko pura massempajang loro, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Iya ko pura massempajang assara, Rabbisyrahli sadri wa yassirli amri. Itu masing-masing 100. Iyana riaseng wirid, Pak, Bu. Iya ko de tulle mabbacai 100, makkeda iya de usempa ko 100 i, 50 na. Iya ko de tusempa, namo 11 mi. Magi na made de 10. Makanja sikkiri e ko ganjil i. Iya. Makanja engka palabai 3, 7, 41, 77, kemudian 99, kemudian ada yang baca 100. Iya ko 100 biasa tu engka passiona. Seperti itu, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Karena ni 100. Nasaba nabacai Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Engka pake iyatu. Pada iyatu salawa'e, biasa ko nabaca innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sebenarnya itu sudah masuk ada satu salawat. Makanya ko nabaca 99 itu sudah cukup 100. Tapi ko napagennai 100 berarti 100 ciddi. Begitu. Jadi itu ampai, sikir-sikir itu penting. Apalagi anak-anakku yang masih dari pesantren, nasaba iya tu ko pesantrengnge engka memang to tu wirid. Apalagi kalau yang dari gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara itu ada wirid sesudah sholat. Itu dibaca. Jadi cuma kadangkala tau itu, Pak, nasaba nanggai makkeda metta ladde, terlalu lama. Jadi baca, kan manessa iyaro, istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu ala kulli syai'in qadir. Dua memang to haddesa'na iyatu. Makkedai Nabitta, nigi-nigi bacai la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir, akka 10 ko arewengngi. Iyanaro areweng nalai tau panritae makkeda ko mangaribie itaro, siba akka 10 ko elei. Iyanaro itaro ko sempajang subue. Jadi ko to pura massempajang subuh, ibacani la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir, akka 10. Magi naka 10? Narampei Nabitta ri lalenna siddi hadis essa makkeda, iya ko mubaca ka 10 iyaro, namo pada eganna busawae ko tasie dosamu, engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro sitongenna sikkiri ero passussu dosa. Jadi la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa ala kulli syai'in qadir. Iyanatu passabareng, iya ampai ko sempajang mangaribi, iya sikkirie ibaca ka 10. Tapi iya ko sempajang issa ka tellumi. Loro akka tellu tomi, assara akka tellumi. Padahal pada-pada sempajang parellu e. Tapi magi ko loroe na de nibaca ka 10. Nakkui mangaribi baca 10 sibawa subuh e. Nasaba iyaro duae wettu memang engka haddesa'na. Makkeda iya ko mubaca ka 10 iyatu sikkiri e ko arewengngi, namo pada eganna busawae ko tasie dosamu, engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Makkotoro ko ibacai ko elei. Jadi dosata tu mappammulai pura massempajang subuh lettu mangaribi, itu bisa dihapuskan. Iyaro sikkirie. Iya ko purai mangaribi dosata lettu subuh, okkui sempajang subuh e masuk tu tabaca, nasussuti dosa. Nah, jadi iyatu la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, passussu dosa iyatu. Pallegga dosa memang to. Istilahnya menghapuskan. Apa makkeda Nabitta, namo pada eganna busawae ko tasie dosamu. Berarti tapi maka to panriteka dosa biccu iyaro. Dosa-dosa biccu. Ya pati yasengnge dosa, Pak, aja takkada mabbelle pita nappa yaseng dosa, de. Dosa itu banyak, ada dosa penglihatan, engka dosa pikiran, mega rupanna dosa tu. Jaji aja takkada yasengnge dosa mabbelle pitawe, wa, de. Makanya iya lalo ko pattareka tu makkada yasengnge dosa ketika dia tidak berzikir. Nallupai massikkiri, nasengnge alena madosa. Ko takkalupai lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko ahli zikir, itu ahli tarekah. Iya ko para ma'rifat itu orang yang mengenal betul Allah, itu pengenalan terhadap Allah itu makkoro. Jadi tasekkamai makkada istighfarnya orang-orang beriman itu bukan karena dosa berbohong, tapi dosanya karena dia lalai. Pada miro biasa upauwe makkada, massempajangi na to takkalupa ko to massempajang. Lesse-lesse paringerrangi, iyanaro to istighfar. Nasaba ilauko Puang Allah Ta'ala naddampengi atassalatta, nasaba alena yonroi mangolo, nappa atie de namangolo ko Puang Allah Ta'ala. Ah, iyanaro istighfarna. Iya. Apalagi ko tau malolo. Iya, ko kallolo mopa. Iya, pa iyatu ampai ko mappitte imangi tauwe, ipalaiolo iyatu purae botting. Iya. Ko engka tau pada-pada bacana, pada kanja'na bacana, pada hafalanna. Tapi cidi pura mabbaine, cidi kallolo. Iyaro pura mabbaine muakka mancaji imang. Iya, pa itu kalloloe maderri mancaji imang, anakna tena nawa-nawai. Iya kallolo. Iya poko tau pura mabbaine de tona, apalagi bangsana imatta, salama ni. Iya. Iya, begitu. Jadi itu kuncinya. Makanya de gaga tu tau leppa pole ko dosa. Nah, mangaji lagi na tauwe maderri engka lapalanna salah. Makotu. Makanya iyaro ibadae iusahakangi dalam sehari itu, makkadaka onna aja na kurang 100, tapi iya ko uleng Rajja, usahakangi na 1000 istighfarta. Tabagei, pura massempajang subuh 200. Pura massempajang loro 200, pura massempajang assara 200, pura massempajang mangaribi 200, pura massempajang issa 200, pasti 1000. Ya ko makkeda de ulle ya malako tu, ya moto pa matahajud, makanja pa. Iya. Tapi engka onrong lebbi makanja yonroi istighfar. Kega wettu narekko melo ittama subuh. Iya tapura massempajang tahajud, iya ko tette 4 misal sitengngana 5 misalnya natama subuh e, sekitar 20 menne melo natama subuh tabaca istighfar e gangka tama subuh, insyaallah. Itu waktu yang paling bagus. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa bil ashari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Nasuro mettui Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro ko motoki to ko tengah benni, cuma anak-anakku yang ada di sini, saya sampaikan itu ada dua zikir. Engka dua zikiri mubaca ko wenniwi. Yang pertama, ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu, itu 100. Jangan ya Jamil, patterui. Ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu, itu 100. Kemudian yang kedua, ya Mubadi'u, ya Khaliq, itu 100. Iya, ko motoki massempajang, massempajang tahajud, atau tidak bangun tahajud, peseddingi ko wenni baca iyaro. Itu diamalkan itu. Ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu itu 100. Aga gunana? Supaya semua pintu-pintu ilmu itu dibukakan. Iya. Magampang istilahnya pintu ilmu itu magampang tama paddissengengnge. Kongka. Kongka gaga ya gurui magampang ipahang. Ya tibaca. Ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu. Fungsinya juga yang kedua, itu bisa dikasih ilmu laduni. Ah, ya tosi itu ya Mubadi'u ya Khaliq, ibaca kasiratu supaya kita dikuatkan ingatan. Bettuanna aga iyaro istilahna? Dena magampang pattakkalupang. Ya kongka agaga mudah diingat ketika kita membutuhkan itu. Nah, yaitu ya Mubadi'u ya Khaliq. Tapi jangan baca ya Mubadi. Kasih terus ya Mubadi'u ya Khaliq. Ya Mubadi'u ya Khaliq. Itu ipatterui. Jangan baca ya Mubadi, ya Mubadi, ya Mubadi. Karena ada yang baca itu, itu diteruskan ya Mubadi. Engka tu dua tellu sikkiri mesti lettu. Ipatuo istilahnya. Sama dengan ya Latif. Ya ko makkeda bami ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ipamatei itu untuk kelembutan. Supaya dilembutkan hati. Tapi ya ko tabaca ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, selain dilembutkan hati, laisempo yattokki dalletta. Nah. Sisala tu. Jadi ya ko makkeda bami ya Jamil, ya Jamil, ya Jamil, itu hanya untuk kelembutan juga. Kemudian orang tidak mudah, dena masussa, dena masussa tauwe. Nah, kemudian kalau dipakai itu ya Jamilu, ya Jamilu, itu yang paling bagus dipakai untuk memudahkan menerima ilmu. Iya kongka gaga ya gurui magampang ipahang. Pa mega tu tau biasa nabaca, katelluni nabaca, de mopa napahangi. Iya, jadi engka biasa begitu. Kita kadangkala mempelajari sesuatu itu, aga je maknana iye, aga je namassu iye, itu susah memahami. Maka sikir yang paling pas digunakan, iya ko sikiri ibaca yaitu ya Jamilu, ya Jamilu, itu mudah dipahami. Bahkan kadang dikasih pemahaman di luar dari apa yang dipahami orang. Nah, iyanaronna makkedaka itu bisa dengan jalur ilmu laduni. Jadi dua sikiri nak, jangan tinggalkan itu kalau bangun tengah malam. Ya ko depe toto massempajang tahajud, ya ko peseddingi ko wenni. Iya ko de tapesedding ko tengah benni, iya tona ko to melo massempajang subuh. Yang penting sebelum masuk subuh baca iyaro. Itu dua sikir jangan tinggalkan. Ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu, kemudian ya Mubadi'u, ya Khaliq. Iya. Jadi, iya ko tau mattampu, iya mitu nabaca. Ya Mubadi'u, ya Mubadi'u 18 kali supaya tidak keguguran. Iya. Iya mi ko pura massempajang, kato pake iya tu, Pak. Na katenni ulunna. Dia letakkan telapak tangan kanan itu di ubun-ubun. Kemudian dia baca itu, "Ya Mubadi, ya Mubadi," tapi dia tidak kasih terus. Dia napatterui makkeda, "Ya Mubadi'u." Nabaca mi itu, "Ya Mubadi, ya Mubadi." Ah, itu diamalkan. Itu kongka tau patakkalupang, iya matotu napake. Tapi ko de na tapake ko pura massempajang, iya naronna paling magampang. Iya ko wenniwi. Nasaba zikir malam itu paling bagus. Jadi de wakkeda motopi massempajang naweddingi baca, tidak. Iya ko matinroki, takko peseddingi tengah benni, iya ko peseddingi tappa tabaca iyaro. Dalam keadaan baring. Aja mo tatudang. Liu muki, tabaca iyaro. Makanya itu paling bagus engka tasbih tataro konro tinrota. Namo de nipake jolo. Itaro bammi okoro. Itu dibaca 100, dipakai itu tasbih yang 100. Iya, jadi engka to tu tau biasa nak golong-golong iya tu tasbih nappa matinro. Iya, ada yang beberapa orang itu yang biasa nak golong-golong. Iya, ko meki tasbih untuk yang bisa dipakai di badan, itu makanja ko pura liseri, dihisib namanya. Iya, ada memang beberapa tasbih itu yang biasa dihisib. Ada yang mengisi dengan ayat kursi. Iya, kebaca ayat kursi itu ditekan, kemudian dibacakan ayat kursi. Itu diisi namanya, dihisib. Tapi tau panrita natteangi patama WC we ko makkiro karena tercabut. Karena benda yang sudah diisi dengan zikir sama dengan air. Kayero aju mi ero, makanya itu rata-rata orang pakai tasbih kayu. Iya, aju itu makanja. Sama ji dengan air. Nasaba iya tu wae, ko ibacangi dong, diisi juga itu. Kan makkiro. Tasabbe makko mato, diniatkan untuk diisi. Iyanatu biasa napake te nak golong-golong. Ko matinro supaya tidak kena gangguan jin. Iya. Makkiro, tapi ako ciaki naganggu jin lebih magampang. Asal paja wittiri bani napa matinro, dena naganggu ki. Dena naganggu ki setan. Pa iyana pura mo mawittiri te pasti dena naganggu jin itu. Iya. Karena memang jin tidak bisa menembus orang yang sudah berwitir. Itu keistimewaanna. Cuma, iya mi ko tamai subuh na takut toka tulu-tulu, setanna iya tu. Namo puraki mawittiri ko tamani subuh. Ah, itu paling banyak gangguan jin di situ. Tapi engka tu bedana. Iya ko massempajang tahajud ki, nappa matinro, dengan niat mau bangun sholat subuh, namannippiki pallawangenna tahajud e siba sempajang subuh e, istimewa itu. Kalau ada mimpi di situ. Biasa itu langsung hari itu kita dapat. Iya. Tapi makkoro na pura mattahajud, nappa matinro cinampa, tapi niatnya untuk menunggu sholat subuh. Ah, istimewa itu. Jadi, ko mannippi te ko tu biasa tembus. Apa yang dialami hari itu, ya ko to terbiasa, Pak, mattahajud, nappa biasa matinro cedde, biasa matinro ko tu tassitengnga jang, menunggu waktu subuh, ya ko engka nippinna ko tu, itu biasa peristiwa itu langsung didapatkan hari itu. Iyanatu na engka tau biasa, ada beberapa peristiwa itu, Pak. Ketika pembunuhannya Sayyidina Ali itu. Ini penting saya sampaikan. Ketika sebenarnya rencana pembunuhan itu kan tiga sahabat Nabi yang akan dibunuh. Kemudian yang dibunuh itu kan sebenarnya Sayyidina Ali. Jadi ada juga beberapa peristiwa itu di Mekah yang imam itu tidak pergi sholat berjamaah, padahal tidak pernah alpa sholat subuhnya. Tapi kenapa justru tiba-tiba dia tidak pergi sholat subuh? Kemudian digantikan, kemudian itu yang ditikam. Kenapa? Karena setelah tahajud dia tidur untuk menunggu sejenak sholat subuh, masuknya sholat subuh, di situ dikasih bermimpi. Ketika datang mimpi di situ, dia bisa mengetahui bahwa peristiwa ini akan terjadi di hari ini. Iyanaro untuk menyelamatkan diri itu tidak pergi. Jadi itu anunya, jadi upasangnya. Itu ilmu sebenarnya yang dipakai orang-orang biasa khusus. Jadi apalagi ko illau memang. Makanya tu tau panrita biasa nissa makkeda melo engka tamukku matu. Karena itu dia sudah lihat di situ. Jadi antara tahajud dengan sholat subuh, tapi niatna matinro untuk menunggu sholat subuh, maka akan diputarkan sesuatu yang akan dialami. Nah, itu. Tapi jarang tu tau mamalkan ya. Iya. Biasanya di matinro bammi, kada de topa baja matinro bawani. Karena itu tidur dalam keadaan ada wudu, tidur karena sudah sholat, dan tidur karena menunggu sholat. Itu barakkala de tu tinro koro. Jadi matinroi nasaba engka jenne'na, matinroi nasaba istirahat pura massempajang, tapi tinrona mattajengngi untuk sempajang. Itu. Itu tidur yang berkualitas. Tapi ketika diberikan di isyarat di situ mimpi ada. Nah, iyami ko imonrinna tamani subue na demo panoto matinro, ya setan na itu. Sisale koro. Jadi ada jedanya itu, dena mabela. Kuncinya di situ, Pak Bu. Kemudian, engka anu ya, pakkutana onna ya. Jadi, ada yang bertanya itu, makkeda bagaimana sebenarnya kalau jelas-jelas irissenni anu harang, jama-jamanna siddie tau, misalnya engka keluargata atau engka bali bolata, manessa jama-jamanna makkeda anu harang, kemudian nalengi di nairisseng makkeda anu harang je ero, pole anu harang, maka itu diharamkan. Yang boleh itu, misalna, engka bolana tukang batu, ijamai bolana, kemudian kita diupah, lega nagajiki nasaba mattukangi, jadi itu upah, tapi iyaro dina uang haram, bettuanganna risseng makkeda masalah je jamanna iya tauwe. Tapi engka agaganna ijama, atau misalnya yoje'i, pole tau ilurengngi. Tapi iyami nasala narekko talurengngi makkeda iya apa ko meko lo boto olli moka na iya bawako. Ah, itu jadi masalah. Nah, tapi kalau hanya misalnya makkeda de, istilahnya ada namanya upah dari pekerjaan. Iya. Pada misalnya galunna, assele abotoreng nalliang galung, atau anu harang nalliang galung, nappa maruma galungngi, ka yuma galunna. Yumangi galunna kan? Assele'na iyaro galungnge, assele'na iye galungnge. Makkeda risseng makkeda anu harang nalliang galung. Kita dapatkan upah itu tidak haram. Karena kita memang dari hasil kerja. Itu tidak masalah. Yang masalah itu narekko langsung naleng hadiah na manessa anu haram, jangan terima. Ya ko makkedaki ai, tersinggungi matu. Tapi sama ko tu nasawe. Mesa maja nyawana ko de niala, engka tu tau natarima nappa napalette lokko orang yang berhak. Tapi ada ulama mengatakan lebih baik tidak menerima sebagai tanda bahwa kau berdakwah memberi pesan. Makkeda iya tu anu majamai sitonganna dewa sicocoki. Nah, tapi itu agak berat memang, tapi harus. Iya. Iya. Nah, maka ya, Pak, termasuk idi paccarama. Termasuk idi paccarama. Pekkoni ko anu harang najama nappa mappabbottingi nappa nolliki maddakwah, pekkoni. Nolliki maccarama nappa nalengi ampello. Iya. Jadi saya itu betul-betul, istilahnya berusaha nak terhindar. Biasa ko ani waktu tana-tana, ko loka engka botting mundanga, nangka biasa tudang-tudang, biasa tarekada. Aga-aga jamanna iye. Makkeda koe. Biasa to lo panci-panci makkeda, de to gaga Pak jamanna nasai de Ustaz ko iya makanja naseng, ako kui dere nangka mako makkeda oh iya. Berarti ini, itu hati-hati, hati-hati betul. Walaupun begitu pasti engka mopa. Iya. Yo pokok engka memang napodanga kada aku aja itu jamanna Ustaz, lau isseng memang iyaro makkeda iya matu, lau passala dikenro-kenro ribawa lokko. Itu kuncinya. Jadi memang berat. Makanya upasengi usahakan menghindari. Termasuk sebenarnya makanan. Iya. Makanan itu hati-hati. Iya. Ko manessai risseng. Iya. Jadi tidak boleh kita, apalagi makkeda ibantui, manessa memenni. Iya, itu sebaiknya selalu menghindari. Hati-hati dengan keadaan sekarang, Pak, nasaba marejjing. Tantangannya to makkokkoe. Itu luar biasa. Iya. Saya bikin status kemarin itu di anu, taroni cedde ko manessa mui mapaccing daripada maega na dena manessa. Namo cedde mi ko mappabbati mui, istilahnya namo cedde mi ko mabbarakka mui, daripada maega na degaga barakka. Makanja sa ko mega ina barakka. Tapi aja talellungi anu maega nekia de na barakka. Nasaba iya tiasengnge barakka tetta papole deceng. Dena masussa tae ko nappunnai. Iya ko degaga barakka na waramparangnge namo maga eganna dena tenna tauwe. Maka ega tau, Pak, maka kanja bolana na de nonro ko bolana matinro. Iya, coki mi luppa na teppa moto. Maselang. Iya. Maka kanja bolana, tapi engka tau de gaga, tau dabuan nasa coki mi kapar. Iya. Kenapa? Karena dia tenang hidupnya. Iya. Makanya upasengi berusahalah. Engka to istilahna tema koko apa, de utarima iyaro. Makkaladal harangnge lagi marejjing isappa, apalagi halalae. Suroi massahada pea makko engka tau mabbicara makko tu. Iya ko makkedai harangnge lagi maka rejjing isappa. Mestinya tabali. Mestinya tabali itu. Makkada anu harangnge lagi, anu halalae lagi, siladdaki pertanggungjawabkangngi, apalagi ko anu harang. Mesti bali. Iya. Nappa nia ko tama itu, de na memang deceng. Makanya sebenarnya saya terus terang, upallempurenni, anak-anak di pesantren itu saya mau berusaha menggratiskan supaya tidak ada kontaminasi makanan yang tidak jelas masuk, apalagi ko pakkapala korang. Apa iya ko pakkapala korang, iya nengkadu macarepa tama, tattutu hafalanna. Tattutu. Jadi kadang saya itu berniat mau menggratiskan sama sekali supaya tidak ada campuran makanan yang masuk, supaya magampangi makkapala, mampu menahan, menjaga hafalannya. Apa iya nengka anu harang tama ko watakkalewe, sigaru-garu tu hafalan. Iya ko de na tedde cappa na tengana teddeng. Kemudian yang kedua, iya nalena mabbaca mangaji gi marima gi, de na mettamo ko atie, tuli saliweng. Engka tu ima ko mabbacai sibettu memang to tamo ko atie ko mabbacai. Engka to tu isaliweng mi matteru. Itu kenapa? Karena dia belum masuk Al-Quran kepadanya. Makanya anak-anakku yang penghafal Al-Quran, jangan hanya menstor kepada guru. Pappadai Ahmad bin Hambal. Yaitu Ahmad bin Hambali, akkaduana patemma korangnge siesso siwenni. Cicengi saliweng sempajang, cicengi saliweng sempajang. Itu massempajang sunna, nappa ibaca iyaro hafalatta, nipangolo ku Puang Allah Ta'ala. Sholat sunat mutlak. Yako misalnya lettu ni siddi geso, puraki mappangolo ko gurutta siddi geso, assempajang sunna ni, tabaca iyaro siddi geso. Dua rakaat. Alai sitengnga geso rakaat pertama, rakaat kedua alai sitengnga geso. Pura matu ko sujud paccappurengnge, tappangoloni ko Puang Allah Ta'ala. Lau stori hafalakku ku idi Puang. Saya minta kepadamu ya Rabb, jangan engkau melepaskan hafalan ini dariku. Aja tapaleppai, nasaba degaga paccallak kaminang marejjing kecuali penghafal yang lupa hafalannya. Okkui naraka kaminang mariawai itaro, massu awara mallua-lua yoko sumpanna, maccolo, nangeto yoko yase'na awara mallua-lua. Iyanatu sussana pakkapala korangnge narekko nallupai hafalanna. Dan itulah yang membuat Nabi menangis. Iya. Jadi, yako meki salama aja takkapala. Apa? Tapi ri sesena pakkapala korangnge ko de nallupai hafalanna, itu bisa memberi syafaat. Ah, ya tosi itu keistimewaanna. Jadi, tapi yako makkapalaki, aja lalo nateddeng. Apa kapang teddengi, wow, siksaannya amat sangat berat. Nah, itu. Jadi, makanya gurutta dalam tarekat, ini yang terakhir, Pak. Tamani wettu ya. Oh iya, tamani. Dalam tarekat itu napaggurung, makkeda iya ko kui gurumu mestor, taddemo patu hafalammu. Jadi, jangan setor kepada guru. Iya tu lokko gurutta dihadapkan saja. Laipangolomi hafalangnge natessi, apakah sudah benar atau tidak. Iya ko cocok ni, ya, sempajang sunna no dua rakaat sholat sunat mutlak. Okko Puang Allah Ta'ala mupangolo. Sima'an ilallah. Jadi, baca iyaro pangolo ko Puang Allah Ta'ala. Iya, nappa illau supaya ketika kita lupa dikembalikan itu hafalan. Nah, jadi parewa illokko mappunnengi korangnge. Iya, karena manusia itu tidak memiliki Al-Quran. Puang Allah Ta'ala punna. Cuma kita itu membacanya. Jadi, ko punnana korang, Puang Allah Ta'ala sumbernya, ko yallupaiwi, naparewakangi. Iya ko gurutta, marejjing apa de tulis itu siaccureng. Ah, itu kuncinya. Pada ko makkeda ko Gus Baha tu istilahna. Iya ko mustori hafalammu, tadde tu. De tu mappunnaiwi, apa pada ko tello bange le store die kan, kade na muakatenni. Makanya store kepada Allah. Untuk guru hanya mencek, memeriksa. Tapi ketika sudah benar, maka store kepada Allah. Minta supaya tidak dilupakan, supaya passalamaki. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Jadi, taddampengika untuk bulan depan kan Meraja nih. Jadi, itu kita tidak pengajian kalau Rajab, tidak pengajian Ramadan, tidak pengajian Rabiul Awal, tidak pengajian. Nanti Sya'ban. Kopi uleng dua. Iya, menjelang masuk Ramadan nanti, baru kita insya Allah, mudah-mudahan sehat, panjang umur, bisa bersilaturahmi kembali. Amin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.